Hello, Paya? Hello, no, Jaira? Nyay! Hello? Mars? Gata on la ta baley. Andi ka on ta baley. Gata, mangaliw tay Christmas tree. Ay, andi. Aga ni mangaliw ta wala ni may Christmas tree dia. Ta di ba, Ken, daan la may Christmas tree? Andi pa, ta kapansaliw ko, baleg ni. Ganon ton kabaleg mo to eh. 6 feet mo iya eh. Sirin ah. Sige sirin, sige sirin ta mangaliw ak ni. Sige, sige, Mars. Lalastugan to iyay nunay ay, mangaliw ko nin Christmas tree. Sikayo ay, kulanto tay balo tan 6 feet. Akin a, ta baleg ya ay. Baleg ya tua. Singa baleg kulungan ya manok. Anto? Kaya ito nga si Nonay? Ay. O di kin mo? O di nanay mo? Ay, anggapo ira dia. Ay, andi bali. Ay, antam so manasimbel yan? Tan kuanta? Ay, balo ah. Tuo mo pa sirin ta upaan ta ka la. Upaan nyo ah. Sige, sige, tilak ira dia ta pauli la dia naani. Nia sirin. Pauli la dia naani. Onlak nia. Salamat. May numaya to upan niya. Easy man. Duga la ya, sarag to la ya. Eh, angayulili ni balo ah. Eh, balo ya, ya. Ina, oh. Ila sika. Aya may ibabagam ya, 6 feet, Mars. Ay, aya. Baleg ka, kakapasaliw ko. Parehas naman ay nala. San, pati iray dekorasyon to, parehas ta met. Onyang umigawang. Eh, kintay, ay, mo, eh. Ay, ay. Bantak ko la ya. Gawa ko ang tulungan manok ya. Kinay. Pero ito ni bale. Kinyay nay, babantak yo. Ay, bantak ko latan. Ay, Lino, amoy pagawa ko eh. Ay, nita ini, asumpal la, alay la. Ay, ay, laman. San ta, gawa tayo tanay. Gawa tayo. Ay, tayo tan gawa, gawa na sinunay tan. Balo manaya, ah. Paano atan, may 6 feet? Kulungay manok.